Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon ishima ken Kristu, se nder nena, se wuese Aôndo Ter u agbeshi man tar yô? Nyian ka Lahadi u sha 21 ken shighe u gbilinii ken inyom i Av. Se lu van a mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zwa, man a lu sha zwa u Reverend Father Atsor Tersoo. Se kohol hen ka ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Gracia u Tor wase Yesu Kristu, man dooshima u Aôndo Ter, man mlu môm u Icighan Jijingi, a lu a ven cii. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian eklesia sha won cii ngu eren adua u sha 21 ken inyom i gbilinii, inyom yase i Av. Kwaghôron u hiihii ka ken profeti Isaiah, ityough 29, ivur sha 17 se ôr se mem 23. Kwaghôron u sha uhar ka washika u Paulu apostoli hen Mbaromanu, ityough 11, ivur sha 33 se ker 36. Ivangeli yase ka ken Ivangeli i orjighjigh Mateu, ityough 16, ivur sha 13 se ôr zan zan se mem 20. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, aluer se nenge yô, tar wase u hemban jighjigh sha ayange ase ne, mba a zayol mba kpishi. Akaa a nan se gber mbu nôngon kpa nga kpishi. I er ityom i gomnati, man i er ityom i sha aseva a Aôndo a ver iyol cii, a taver. Nahan ior vough ka jijingi, shi ior vough ka mlu u sha iyol kpaa. Sha mlu u akaa ne cii, sha yase kpaa, akaa ne yange lu a mbayev mba Aôndo imôngo. Mbayev mba Aôndo sha a ven kpishi kpishi, yan ve vough ken jijingi, ve vough sha iyol kpaa, sha i er ityom i mbahemenev, man i er ityom i tsombor u Aôndo yange zua er u lu tsombor u una er kwagh a ve yô. Ka nahan man ken kwaghôron u hiihii i kaa a vese er Aôndo lam a Shebna, a kaa a na wener una dugh hemen kera, nahan una gema una wa hemen la sha ikev u Eliakim, sha ci u yan indyar doo ga, yan indyar tsembelee ga, yan hemba nengen a iyol na, a tsombor u Aôndo yange won sha ikev yô. Man sha mlu u Aôndo yô, Aôndo yange soo er tsombor u Davidi ma u lu nahan la ga. Sha ayange ase kpaa, ior mbagenev kpishi ka mba tôô hemen, ka a lu ken gomnati, shin a lu ken iyou adua kpaa, ka ve indyar i doo ga, ka ve er hemen i doo ga. Nahan kpa hemen u lu eren cii, a lu u i doo shin u i doo ga kpaa, Aôndo ka a lu a yaven na, i na va ve lu i kpe nahan, una tôô ugen una ver sha hemen. U veren ior sha hemen ka u sôn er ior mba i ver ve sha hemen la, ve er tsembelee, shi ve er a mbayev mba Aôndo tsembelee. Ka nahan man yange i dugh Shebna hemen, i wa sha ikev i Eliakim ye. Ka nahan se nenge man ivangeli yase i nyian ne kpaa, Yesu pine mbadondon un cii er, un yô, ior mba kaan er un ngu ana? Yan ior na ikyav kposo kposo. Kpa ka Peteru tseegh yan na ikyav i lu sha wada, shi ikyav i lu a ku mimi ker ye. A kaa wener, we u ngu Wan u Aôndo. Ka nahan man Yesu yan kaa wener, Peteru, er u fe kwagh wam vighe vighe nahan, ka sha we me mar iyou i adua i yam ye. Man shi hanma kwagh u i kange shin tar ne cii yô, sha kpaa a kange. hanma kwagh u i saa shin tar ne kpaa yô, sha kpaa a saa. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, Aôndo soo hemen u dedoo, shi Aôndo soo hemen u mbayev Nav va er ieren vough i i lu sha awashima u Aôndo yô. Aluer hemen u doo ga yô, mbayev mba Aôndo kpaa vea doo ga. Ka nahan man er Peteru yange na ikav sha kwagh u mlu u Yesu Kristu vough yô, Yesu kaa wener una mar iyol i adua sha hemen u or nan ne ikav sha mlu u iyol na cighir sha ci u kwagh môm a de lu un ken kpe ga yô. Sha ci u iyol i adua ka hen ape Mbakristu cii ve zuan a mhôônom, ve zuan a mde u asorabo, ve zuan a bemshima, man ve zuan a dooshima yô. Aluer akaa ne cii nga ken hemen u iyol i adua ga, shin nga ken mlu u or nan hemen ken iyol i adua ga yô, mayange je mbayev mba Aôndo vea fatyô u lun sha igbir ga. Shi mlu u kwaghaôndo jimin cii ka mlu u mysterium. Ka nahan man Paulu apostoli a lam a ityô na a kaa a mnyian er, hanma kwagh u yange lu, u una va lu, u shi a lu jim jim kpaa yô, a due ka ken mysterium u awashima u Aôndo a soo er mbayev Nav ve er kwagh sha wada, shi mbayev Nav ve lu sha igbir yô. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, se pine nen ayol a ase sha iyange i nyian. Hemen u i nôô shin hemen u u lu sha mi, ken gomnati, shin ken party, shin ken iyol i adua, u ngu eren a hemen la nana? U ngu nôngon u van a mbayev mba Aôndo ikyua ikyua a wen shon u a lu imbior i akaa cii, a wen shon u a gbe sha man tar, shin u ngu saren tsombor u Aôndo? Aluer u ngu hemen ken iyol i adua yô, u ngu kohol mbayev mba Aôndo, u ngu nan ve msurshima, u ngu nan ve dooshima u i gbe pe mbayev mba Aôndo vea zua a mi sha ci u ve yevese, ve de nyôr ken iyol i Aôndo. Gadia mbamtaver nger kpishi sha mlu wase u shin tar ne. Ka iyol i adua tseegh u fatyô u zan u zua a bemshima, u zua a msurshima, u zua a dooshima, man shi u zua a mhôônom ma zungen ma sha gbaa Aôndo la ye. Nahan hanma or nan hemen iyol i adua, shin nan lu hemen ken party shin ken gomnati cii yô, awashima u Aôndo yô, ku mbayev Nav man ve lu sha igbir, shi or hemen la man a er kwagh sha wada, sha wada, sha wada, sha ci u mbayev mba Aôndo vea zua a uma u tsôron, shi vea zua a msaanyol shin tar ne, man shi msaanyol u uma u a lu van ken hemen la kpaa yô. Se er nen msen, Aôndo a na gracia na ken a vese. U hemban cii je yô, gracia u mbahemen asev vea lu ior mba eren kwagh sha wada, sha ci u mkpeyol u mbayev mba Aôndo yô. Shi shin mbahemen vea umbur er a lu u er kwagh sha wada ga yô, Aôndo una fatyô u dughun we hemen la nahan, van a or u nan na mbayev mba Aôndo msurshima man bemshima yô. Se er nen msen kpa Aôndo a na gracia ken a vese, sha er iyol i Aôndo ia lu ijiir i mbayev mba Aôndo vea zua a mkpeyol, vea zua a bemshima, vea zua a mhôônom, man shi vea zua a dooshima yô. Gadia ka sha nahan man iyange i gba keng keng u Peteru a fa ityôkyaa i Kristu iyol na yan va shin tar ne, man shi Kristu kpaa yange lumun er una mar iyol na, shi una mar iyol i eklesia sha vande u Peter yô. Se er nen msen sha er se za hemen u lun a mbahemenev mba va er vough, shin va na ikyav vough sha mlu u hemen u Peteru, sha er iyou i adua ia za hemen yô. Gadia ape zan wase ngu ga, ape zan wase zuan a msughshima, zuan a mbemshima, zuan a dooshima, ka ken iyou i adua i Aôndo i wen Peteru, ye i wa sha ikev na nahan. Aôndo hemban agee una lumun yô, a ver se sha igbir, man a na iveren na i mgbegh ken mlu u uma ase, ken iti i Yesu Kristu Tor wase. Anmgbianev av, se sugh Fada Tersu kpishi sha loho u dedoo u a ne se nyian. Aôndo una rumun yô, a za hemen u kuran un, shi a taver un ishima er un kpaa una za hemen u pasen se Loho u Dedoo ne er se kpa se samber u ken igbar, man Loho u Aôndo u a samber sha tar wuee yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha yô, Lahadi a doo. Amen.